Kurwase ward ya Township hime ya county ya Nyamira Jeremia Nyakundi Momanyi niko bono amochire obora bwa serikali ya county ya Nyamira asekeja gotebanga nigo chiduka abego bonjoria bogosie kwa chinsa cha mapema aso kuborwa chitaya chuborendi ka ukwana sensemo ya tente Momanyi niga atebirenga ward ya Township yirase ekaboga tagatibo mu Nyamira nigo ebwate chipara chitari chingia asebona esokire na komochia serikali asobotekere no bokoreri borobuya Momanyi oyore nekerenga yoko ryobo MCA ase ward ya Township nigo bona sabira bamenyi be ward yo banyare ko baba kwenekeriwa amagendero muri kito Steven Nyarikembonde agotomanya mange omwaki chisabu Kurwase ward ya Township ime ya Nyamira samita Jeremia Nyakundi Momanyi noyu bwango mono wesokya na komochia burayi bwa Nyamira hasekeria kweranga botabo wechitaya chikomoreka ngakia botuko na kwagerere town ya Nyamira abonjoria gosieka obonjorere bwabo chinsa 12 cha maragoba Jeremia Nyakundi Momanyi kobolinde kirokyo wa MCA Township ward ekero tokote makoligereria ward ya ito ama eno bolige biashara bigosie kutsa 12 omo ito tochore chitamu ibere for 10 years ake nono mondo leo kale mere molende gake myaka 10 tango takolete nangobone okuru kunate ensera betese omondo akole biashara biaye no bolemu lakini bono gakitora alimie town saa 12 onende gake omugambi ngitwa akachoro tochiko tokonya twagosabire ngakiyo tigartie nsi nimetie nyo tigartie mesi nyuma ndara korusi obisi tafadhali tokolere emirimo ekororeka ase town ito kana tobwate municipality lakini bono municipality engo konye bwati anyebe controls so that ekatokolere emirimo bune tobwende gotokolera nonyene gatokolige chipara chito drainage go chisaregete okwana lero nigo Momanyi agendere gokwaniranga county ya Nyamira eyuere ase ward ya Township nige ati chipara chingia goikeranu egento gekorokia ebitembe county ase bari bako yetarera abantu baminto bonega we are heading to elections tubwate less than a year tuchake on serious campaigns na inde abantu ba Township bono mwanchora bunenya para ya ino nchengo baligereria mangana ino na kebinto bige town ya ito eka tokote makoligereria our Township ward igotwirane tamaega sa tambe sana abo abara ibarto chorte no bobanto kotokonya koligereria bintu binde binge no bono toligereria chipara ntobwate nda duwanza kobara chipara na tetego chimande ga igasa ko kubombangie dispensary ito tobwate ward ito bwa tokalimne bwate kokonya abantu baminto para teyo nyasaye bolige para ora isoko gendororo omonto akwere nchera because tokonya go kanone pigipigi oro no mwishimi woto chore tabieka takona ne gari ya mbaka ikeri se dispensary yeyo bantu mbabwate sibagwe no muntu bwataka gari kaye igaho gatigera para nyito bwate no musani asitayo go chiko kabeka igaho abantu baminto singa keji to bwata chinsi nyito ikasobo chore chaka koligere lina na ki monto kimogo chiko choro go chiko bakonya kubatekana ne county ya Nyamira gotarwa kirego kende yonsi kyobo wasiri gosobo konyi bomo waziri ase ebitabo bene bye county ya Nyamira goji ase ward ya Township nigo Momanyi asabirenga nerebiya asobo bagibwe keki boigo ward ya Township yareko bage kobekwekerenga nakwenekinga boigo habasaye kurigeri ubaremeremo gatigati yo mochiyo yo Nyamira toisa koligereria mangana employment opportunities ase ward ya ito ndobwati monto none chief executive officer from our Township ward aseki mbere nega asiyo mo MCA totomete abwente goturwanirira ega bago ikaranza in an executive meeting no mo governor ngole ndo goturwanirira na Township ward onye ndobwati none chief executive officer ora devana abantu bande ba Township igontagete na nje nkorege ndogete nkole 1 2 3 none libagalia abantu none abantu bakancho nturararo mo MCA utegera gote nona samatanga tebena ki ekenyoreke kia bomondo ekenyoreke kia sekete na sekete kenyoro kia gesole nindigete mwana gete na mwana geteiga nkiura te yabantu so we need koligereria oborai tochoro oborai oboroboronge no muntu ore tayari kobaruwanira ndine so kiri mu muromo gusu kabisa na ndende tayari gochikoligereria emeremo ya ino ayamana accountant chisabu jeno nimba bangire bintu bino kabisa abantu bamindo ikamwenjo yobogambyo Steven Nyarikembonde Ensoko TV Township county ya Nyamira.